video long nali tumha na ke 1p mate na ke than ponji la bangke portimia kemang 2.0 mate 2.0 non het jong puthot kar biang long autonomous council ke hai doctor tuliram rong hanga hin pestame la bang so scheme aputhak paklang poni gelo la se la so scheme along kopi alisi kidojima kopi peson se kelongjima la pen komantu si ke ron ponjima la so de da puthak nalitum la so video long se ang ton mate detail salam la bangke tek pon long ekpo nalitum panchuning rilo nalitum na so YouTube channel mate Facebook page tami nalitum subscribe to lang prote praptin pe nalitum subscribe ikon la pen video nalitum share pon ikon tane non pathek pen purtimi akimang 2.0 labang so scheme puthakle pathek pen lang pononang la pen chethan pononang tangde non pathek pen chethan pononang purtimi akimang 2.0 mate 2.0 securing the future lapen labang so portimi akemang 2.0 labang ke isi scheme pule puponet tamelo kopi schema labang ke penangan abang phetum kachinni tum stame do utahela latanili nang than pachini ponik po portimi akemang 2.0 labang so puthakta lapen non labang so program puthot pado pontupo mate labang so scheme puthot ron pontupo lapen ader labang ke 16 October 2025 mate la so chiklo 16 October si ader bang ke fix pon iglo lapen ki pi ponji mate ke ron ponji adim labang ke la sonno menmiji high school playground mate pathuak lamalong lapen alang litum dak slogan isi dolo methang along le methang ahem phuk pulo lapen Purtimi akimang labang so scheme labang ke non het non rai penalo ke dam tang hostami kicheng si pado poni gelo laben la so scheme along aldi labang ke aki joy pen long lepota si government mate karbiang long autonomous council hin pen ke hai tuliram rong hang pen hin pen stami ron poniglo aki joy pen long lepota la si puthot ke dam tang first page labang ke 1 lakh so se alen pata kiduk det mate ki boy det abang phi mate arada so tum han pi poniglo laben puthot non da ko an dong keron ponji ba ki pi ponji ne labang ke alang li tumahin pen fix bangai pupon pela sitami non kiwangji la so chiklo director la so chiklo lo 16 October 2025 barni adim la bangke nangli tumning chibi gon menmiji high school playground mate pathuak lamalong lapen slogan la bangke mithang alongli methang hempu ala so ahutsi labang so portimi akimang 2.0 schemes tame puthot ingpu ponikpo lapen longle potas tame hola sotse ron ponikpo lapen portimi akimang 2.0 labang ke la sonno Portimi Akimang 2.0 is a major initiative under the Karbi Anglong Autonomous Council KAAC led by Chief Executive Member Akihai Sir Dr. Tuluram Ronghang in focus on providing free lands pata ownership documents to indigenous tribals families to ensure land security and promote social welfare. Nasila Portimi Akimang 2.0 labang ke kapiklang pon laki Karbi Anglong Autonomous Council lahin pensi paklang pon lo akihai sir tuliram rong hanga hin pensi lapen la solen pata ke ron pon mate ki pi pon i labang ke emithang along le mate emithang hempu jol la ka chipu unji phansi labang so along le pota bang ke akijoi pen pi pon iglo lapen non molom longle pota jong si semarji pulotangte penang an atangka labang ke ilitum warjok jidetji lapen tangka chotali aporta damlang lapen labang solen potas tami mate longle potas tami longjine longlene labang ke ilitum chipudekhe stame Karbi Anglong Autonomous Council hin pen labang ke akijoi pensi labang solen potas tami mate longle pota stame pi poniglo lasila solo ke damtang nang litum theklongji in the first phase over 1 lakh land pata were distributed a historic achievement for
Karbi Anglong. The second phase 2.0 aims to erase those still waiting for their potas and stringent land record system. Nasi putot kedam tang ahot labangke lag isi suse alen potas tame lamate along le potas tame ron poniglo lapen putot non second page salong bangke ko andong kipi ponjine ka andong ke ron ponjine lag isi ne lag hini lune mate lag thom dong kipi ponjine labangke nanda puthek thila tame long le pota ke long le tum an labangke nonali tum mathanang nelo non ki wangji 16 October 2025 ani adim labangke Menmiji High School mate pathu aklam long stame nalitum land pota nalitum documents labangke jelong donikpo lasi land pota kavietum jongsi do iglang pulte nalitum stame chitong donigon lapen donigon lapen nalitum amen stame dokokta haiji mine lapen do vegji long vegji pabang nilis stame pune stame dak kilang damateng pulutang tilaw dim la bangke dag Menmiji pul tela bangke West Karbi Anglong lo sedak West Karbi Anglong long tibo het atum la bangke land pota jong sa velang pul tena litum dunigon la penalitum lang dunigon nalitum amen stame dokok ta haiji mine la pen kilong le datum stamen nang litum mathanang ne puthot kidam kiching si la bangke first base long 1 lakh an pipon lo non puthot porthimia kimang dak 2.0 stame paklang poneglo dak lakhini ne ka anikiron ponjila bang purekte lapen la son taksi labang so land pota mate land documents bangke kadu kawistame long pon et pokar biang long arat manta aki joipen sikai sita nang litum pinang nelo lasi la non second page long jong nalitum amen avek dat plote mo third page along stame nalitum amen dota haiji asi kilong litum stame nalitum stame chonghong paning ding ikchernon elitum Karbi Anglong autonomous council ahin pen labangke anutina fan stame labang so land documents mate land pata labangke pipon iglapo asi kedam tang first base along ki pipon hut koma tum sikilong malong lema nalitum labang so video comment box along tok pen stame nalitum than pachini ikme lapen non la second page 16 October 2025 ani ron ponikpo hala so kerona hostami nalitum long dun dema potala so video long wang pen nalitum comment box along tok pen stami than pichini me la supportimi akimang 2.0 labang so scheme putha ken nalitum stami chini ta haipo dake tangkali kilong jikali mate kapre scooty do cycle do hola pen kapre ka son le kilongji gali lada kilongji labangke ilitum kar inai mate ke thenai hormusi long ponik pol labangke len pata helo len pata jong sedelote labangke emithang along lelo lapen emithang masi ayam pulo madus tami nang plung elo mate nang pun elo lasi video lami sen pole nalitum share ponikon nilila short information nang ki 1p labangke la anchorlo portimi akimang 2.0 labangke nalitum staminon bangke chini ponikpu lapen nalitum tenegri nalitum aning chibigon adet labangke 16 October 2025 adim labangke Menmiji High School mate playground along lo lapen slogan labangke methang along le methang hempu asi domi thak me kadu kawi Karbi Tish 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tami nilhin pen kardom